Saan ko maasya ipabasulit numarakrak taayat kinlangin-langin tasikat na luwag anang baybay sa naglaam mo no agtuok ka. Umanay kada makita na iti maminsan, umanay ken katawag ken pa kumusta. Uray no nasakit pilit nga awate, dupanunute at sikat ay ayate. Tinepelak ti gumura jak impakat imbes ngay ay wenak saan ta indadanes na kasta kadi na pudno nga agaya. Saan ko maasya ipabasulit gunarakrak taayat kinlangin-langin tasikan na luwag anang baybay sa naglaam mo no agtuok ka. Umanay kada makita na iti maminsan, umanay ken katawag ken pa kumustan. Uray no nasakit pilit nga awate, dupanunute asikat ay ayate. Tinepelak ti gumura jak impakat imbes ngay ay wenak saan ta indadanes na kasta kadi na pudno nga agaya. Kasano nga ipatego ti kasken ka martirak a puso ayat mo jak marik na pateg ko jak marik na tagong mo kasano jak puten panagtuok ko. Punpurwak na kurkurangan ganiyak tinepelak ti gumura jak impakat imbes ngay ay wenak saan ta indadanes na kasta kadi na pudno nga agaya. Kasta kadi